Hello ripengrang, rimchaksokantikon da·alsalni angni video-na ian, da·alde ian dingtangmancha na·simangna video ge·sako ra·baenga. Na·simangna skiatna sienga, mongsako, ian neng·ranggipa an·chingni tangka kamaianira mai. Ia Facebook account-ko ba nang·ni Facebook AC-ko mai dake na·ara page tarina gita nangachim. Uko na·simangna da·alde ian video-ko ra·baenga ripengrang, dakemingna neng·ra·e ian tangkako nang·ni Facebook page-o earn ka·na gita man·ani. Maike na·a kamaina gita nanga Facebook-o. Maike na·a neng·ra·e tangkako man·gen uni gimin na·simangna da·ode. Aro maike na·ara nang·ni Facebook account-ko ba nang·ni AC-ko na·ara page tarina nanggenchim uni gimin da·alde anga na·simangna kan·dikgipa video-ko ra·baenga ripengrang, dakemingna sakantikon mol·molatenga. Sakantian jerangan changachim, jerangan changjachim, uarangnasa mo. Jerangan changgiparangde nigijaba donangaibo mo. Jerangan changgijagiparangnasa anga skiatenga. Jerangan changjachim na·simangde name nie ra·bo, mai dake dakna, mai dake skina gita nanga. Page tarina gita man·gen. Uni gimin bang·arang anga sing·a, mitamrang Messenger gitarang sing·toka, mitamrang comment box-rang gita sing·a. Uarangko anga na·simangna reply-rang ka·na man·ja, sakantian kema ka·bo mo. Maina angaba na·simangna reply ka·chakna man·ja, dakeming da·alde na·simangna video tarie ra·baenga. Na·simang niangaibo mo, iako aganengon mitamrang ma·sia, mitamrang ma·sija, ma·sigiparangna dongja, jeran ma·siachim na·simang video-ko nigijaba na·simang dongaibo ba saoba namnikgenchim ong·ode, like ka·e donangna aro share ka·na gualpanabe. Dakemingna da·ode joljol na·simangna maike na·simang Facebook AC-ko page tariatgen, anga uko na·simangna mesokatgen. Ching joljol video-kona re·angna mo. Maike skina, na·simangna da·ode video-rangko joljol skie mesokatgen. Dakemingna ripengrang, da·ode na·simangni Facebook apps-ko ba na·simangni Facebook application-ko open ka·bo. Open ka·atbo mo. Uni ja·mano na·simangni ia jakrachi dot donggipa ge·gittamko sikdepatbo. Uni ja·mano na·simang iachi salbabo, saldobo. Uni ja·mano iano help support-gipako na·simang nikgen. Help support-ko na·simang iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano, uni ja·mano help center-gipao na·simang dakattaibo. Help center-ko da·o anga dakatenga. Da·ode iano an·ching mai dake dakna nanga ripengrang, na·simang niaibo. Da·ode iano search inbao na·simang sikdepatbo, ino search-gipao na·simang search ka·na gita nanggen. Maike ino search ka·na nanggen, na·simang video-ko joljol namen sulsul nibo. Uni ja·mano na·simang iano search ka·na nanggen. Profile. Profile to convert Facebook page ine na·simang search ka·na nanggen. Search ka·atbo na·simang uni ja·mano iako dake dakatbo. Uni ja·mano switch into your page in the new page experience inbako na·simang sikdepatbo mo. Nikenggipa na·simang name nirikbo, iko na·simang iako dake click ka·atbo. Uni ja·manode na·simang mai daknanggen, chi saldoangbo, saldobo, saldobo. Uni ja·mano na·simang bako daknanggen, yes, no, yes, no, no, yes. Bako na·simang dakna nanggen, was this helpful? Na·simang yes-ko dakna nangja, na·simang no-kosa dakbo. No-ko dakani ja·manode da·ode an·chingara bako tick mark dakgenchim mo, bako choose ka·genchim. Da·ode the solution does work bako an·ching mark dakatgenok ne. Click ka·atgenok jekon gnigipa line-ko. The solution doesn't work-ko an·ching dakatgenok. Ong·aha, ripengrang. Da·ode iano submit ka·na aganengjok, submit ka·na aganengaha. Da·ode an·ching maike submit ka·gen koramo. Na·simangna name skiasrang da·ode angni link dongachim, diba anga da·ode link-ko anga na·simangna mesokatna, da·ode link iachi donga an·chingni link. Na·simangni Facebook-oba gimiknin abo link donggen ine ka·donga. Da·ode link-ko anga dakatgenok, link copy ka·e ra·na nanggen. Link-ko copy ka·e ra·na chengna nanggen an·ching skanggipa. An·chinga link-ko bano copy ra·genchim, baniko man·genchim link-ko ramo. Da·ode chibajok, da·ode ia ka·ai. Iano link ba iako donga, iako dake click ka·atbo. Da·ode back dakbo, back dakbo. Aro back dakatpilbo. Home-ko sikdepatbo, uni ja·manon iachi jakrachi dot donggipako an·ching sikdepattainaha. Uni ja·manode an·ching iachin re·bapiltaigen, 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 re·bapiltaigen. Sulsul namen nirikbo da·ode hep central-ko an·ching stepatpiltaigenok. Da·ode an·ching ino search ka·na nangtainokne, da·sion an·ching search ka·achimmo. Da·ode ukon search ka·pilna nanggenok an·ching profile to, bako an·ching search ka·na nangtaigenok. Profile to convert Facebook page. Iako an·ching dakatani ja·mano search. Ja·manode iakon switch into your page in the new page experience inbako an·ching dakattaimin click ka·taibojok. Da·ode an·ching iachin re·bapiltaibojok, re·bapiltaibojok. Da·ode iano yes on·taiaha. Da·ode an·ching yes-ko dakna nangjawa, no-kon dakatbo. No dakatjani ja·mano the information is confusing gipa donga, the solution doesn't work gipa donga. Da·ode an·ching bako dakgenchim ianora example-ara on·sojok an·chingna ge·bri question-rang on·soa, uni gimin an·ching bako dakgenchim, skangbako dakna nangjawa, an·ching gnipon dakna nanggen. Gnipao dakatjok. Da·ode ianon an·ching dongaha, da·si an·ching link ka·rikachimba mo. Da·ode na·simang iako dake step ka·me ra·bo. Step ka·me ra·bo. Da·ode copy donganimin inon nisokenga, copy na·simani phone-oba saba nisoklaba ba dake nisokjagenchim na·simang iko step ataibo, mamung ong·ja inon paste gipa nisokenga, da·ode anga iko gapatengjok. Da·ode an·chingara ino mai dake biming sena nanggenchimmo. Da·ode na·ara mai dake biming donachim iko na·simang sebo. Je dakeba donataibo, angade anga donatgenmo. Angni bimingko. Ang bimingko donatenga da·ode. Da·ode Sira, Sira personal personal, Sira personal, Sira personal page mo. Sira personal page ine anga da·ode donatenga mo. Da·ode iko submit dakatbojok. Submit dakatani da·ode ong·aha. Da·ode anga submit dakata, "Thank you, your feedback help improve this answer for everyone," ine an·chingna ino on·aha mo. Da·ode ong·aha, da·ode ong·jok, maiko dakna nanggen na·simang niangtaibo, na·simang niangtaibo. Copy ka·e ra·rikjok anga mo da·ode. Da·ode iano an·chingna Android app help gipa donga. An·ching ino maiko dakna, inode mamung dakna nangjawa, na·simang Android, na·simang phone ong·ode Android-ko dakatbo. Ba mai dakna ong·ode maiko dakna nanggen, ukode na·simangba uia, ino da·ode anga back dakatajok mo. Back dakatani ja·manode, kema ka·bo anga gusuenga, gusueming anga da·ode maibaenga, gusuroenga mo. Kema ka·bo. Namingna da·ode an·ching maiko dakna nangkugen mo. Da·ode ong·aha, ong·ahade, indiba maiko dakna nangkugen ianora. Nang·ni profile skangba napabo mo. Nang·ni profile skangba napabojok. Na·songni profile skangba napabojok. Profile-chi napabojok. Nang·ni ja·mano back dakangpilbo, back dakangpilbo. Back dakangpilbo, uni ja·mano ichin jakrachi dot gipako niktaigen, dot ge·gittamko niktaigen. Uni ja·manode na·simang setting-ko click ka·atbojok. Setting-ko click ka·ataha, setting-ko click ka·atani ja·mano da·ode gimikkon ong·jok, check ka·enga mo. Da·ode home-ko step-o na·songni maibachi napangbojok. Da·ode an·ching ino maiko dakna nanggen mo, maiko dakna nanggen. Da·ode ia na·songni skanggipa profile-chi napabojok, profile-chi napani ja·mano ichi jakrachi last-o dot ge·gittam step-ba dongenga. Uko na·simang click ka·taibojok, na·simang name nirikbo angni click ka·ata na·simangba nikaenggen. Da·ode iachi salonbabo, da·ode turn on professional mode. Mo, da·ode iako turn on professional mode. Iako an·ching off ka·na nanggen mo, on ka·na nanggen mo. Turn on. Turn on ine on·aha. An·ching maiko dakna nanggen da·ode off ka·na gita nanggena. On bako click ka·atbo na·simang mo. Da·ode an·ching iano create new content, iano an·ching maiko dakna nanggen, na·simang niangaibo mo. Na·simang niangaibo. Name sulsul nirikbo. Ianode mamung ong·ja na·simang iano na·simang upload ka·anirangsan ong·aia. Iano dongkuengane, dongkuenga name nibone na·simangna. Da·ode ia na·simang link-koba website-ko nikenga. Na·simang maiko donna am·enga ianora. Na·simang iano link gipako na·simang nikenga. So, anga gital dakatpile na·simang nikrikjanaba donga sobade. Gital dakatpilengane, anga gital dakatpilenga name nirikbo. Da·alde, add your website and social link. Da·ode link-ara bako na·ro on·gen nokmo. Add social link. Click ka·bo iano, add social link-o click ka·bo. Da·ode an·chingara baiko dakna nanggenok mo. Da·ode platform gipao donga. Platform-o an·ching maiko gipatna name nirikbo. Da·ode na·a Insta jakkalama, Twitter jakkalama, ba TikTok jakkalama, Snapchat jakkalama, YouTube jakkalama, WhatsApp jakkalama, ino bang·a, WeChat na, Kik na, rokomari bang·a mo. Da·ode na·ara maiko jakkala ba na·a YouTube channel donga ong·genchim ong·ode, nang·ni YouTube channel donggenchim ong·ode, na·simang YouTube-ko click ka·atbo. Uni ja·manode iano na·simara maiko link on·gen. Na·simang YouTube link donga ong·ode dake step ka·atbo, step ka·atan ja·mano. Da·ode ianode ga·sio an·chingni Facebook page-niko link ka·e ra·bakbako inode gapataibo mo. Nang·ni biming senamba na·a biming sena sikgenchim ong·ode biming seatbo. Biming sena sikgenchim ong·ode bimingko seatbo. Ba na·a biming sejagenchim ong·ode na·a link-ko on·ataibo mo. Link-ko on·atbo, step ka·atbo iko, step ka·an ja·mano paste, ba nikate paste-ko dakatbo. Da·ode ong·aha ripengrang, da·ode ian da·sio angni ian click ka·e ra·rikgipa ong·aha, da·ode na·simang biming sedapnama, ba sedapsinama, na·simangni sikasajok iade mo. Na·simangni sikasajok, sedapnokde sedaprikbo, sedaprikde sedaprikja na·simang jok. Sedaprikjaba ong·aia, seatoba ong·aia, da·ode mainanoba na·simangni link-an dongani gimin da·ode ong·aia, ianode mamung baja da·ode anga biming see mesoatgen na·simangna mo. Biming see mesoatenga, da·ode iakai link ong·aha, YouTube maiba link ong·aha, da·ode link-ko on·atjok. Da·ode ianoba biming seatna nanggen mo. Dake on·bo, pangnaba biming sena ong·ode iako mo. Iano Sira, Sira, Sira personal page. Da·ode on·atjok, da·ode iara ianoba dakatbo iara public. Public-de public-kon ong·enga. Iano iaba public website, public-kon dakatbo. Da·ode last-chi ia kosakbatba rikamchi jakrachi save gipa donga, save gipako na·simang dakatbojok, save. Save-ko dakatbo. Bas, ong·aha da·ode. Uni ja·mano na·simang dakkuna sika ong·ode, maiko na·simang select ka·nakna mo. Da·ode ino select your profile category, na·simara maiko dakna am·enga inora, maiko on·na am·enga inora mo. Actor ma, ma comedy ma, ma funny ma, ma YouTuber ma, musician ma, business ma, doctor ma, teacher ma, engineer ma, official ma, na·simang maiko on·na anga ino mo. Da·ode angade maiko dakatgen. Da·ode angade comedy-ko seatgen mo, comedy. Comedy. Comedy-ko anga dakatgen ne, nirikbone. Comedy. Comedy. Comedy-ko anga on·atengjok. Comedy. Comedy-ko anga on·atgen ne, nirikbone. Comedy-ko anga step atenggen. Ino choose ka·na na·simang on·a, ma na·simang gamer ma, maia ma, na·simang on·na gita man·gen. Aro actor ong·ode, na·simang actor ong·ode, actor-ko dake click ka·atbo, uni ja·mano iachi save gipa dongtaigen, ia last-chi back-ni side-o save gipa donga. Na·simang save ka·ataibojok. Bas, ong·aha da·ode. Da·ode na·simang ino maiko maiko dakna nangkuenga, na·simangna mesokatgen mo. Da·ode chi, iachi, jakasichi, selu dake dongajiba mo, selu dakba donga. Professional mode step inba donga. Ino na·simang setup-ni sambao selu dakba donga, jakasichiko na·simang dake back dakatbo. Uni ja·mano da·ode na·simang da·ode friend dakna nangkuenga mo, friend dakna nanga. Da·ode iachi link ong·jokba mo, Sira personal page ong·ahaba da·ode. Da·ode ong·aha ripengrang. Da·ode nibojokne iano view as gipao na·simang nibojok. Nang·niara okai niboha. Da·ode following-kosa nikaigenok, following-kosa nikaiha unigimin na·simang dake dakna gita man·gen, dakemingna na·simangba tangkarangko neng·rae earn ka·na gita man·gen mo, earn ka·e ra·na gita man·gen. Na·simangni changanichi, na·simangni sapanichi, na·simang an·tangtangna kamaianiko tangka paisarangkoba man·na gita man·gen. Da·ode anga da·sio donahaba kai. Sira personal page, about information. Da·ode profile, actor. Da·ode nang·ni video photo upload ka·giminrangko nibo. Ia kai nibo. Dakenga. Aro video upload ka·ani binon donga. Ia kai. Da·ode back dakataibojok, ong·aha gimikan complete ong·aha. Complete ong·jok da·ode. Complete ong·aiha mo. Ia hai da·alde promote-na, view trolls-na, add to story-na, maina nikengjok da·alde mo. Da·alde na·simang iano niataibojok. Ong·aha da·alde ripengrang. Dam·a iko da·alde dakataigenok, da·alde nikbone, ichi dake dakatainok ne. Name nikbone na·simang ne. Ong·jok da·alde mo, da·alde anga iko dake dakatgenok, iko katgenok professional mode-ko. Ong·aha da·alde. Bas, ong·aha. Dakemina ripengrang, da·alde back dakataengaha. Da·alde matchotjok mokon mo. Matchotaha da·alde. Unigimin jerangan gital ong·e nigenchim ong·ode na·simang angni ia Facebook page-ko na·simang nigenchim ong·ode na·simang share ba like ka·na gualpanabe aro comment box-o angna aganbo ripengrang. Mo, dakming da·alde back dakataia, homo step ataia mo. Dakming sakantikon mitelsobea mo. Chakchike na·simang angni video-ko nianina. Sakantikon mitela, da·alni video derangsan. Na·simangba neng·ra·e kamanirangko dakna gita man·gen, na·simangba jotton ka·bo, na·simang dake dakangbo mo. Na·simangba dake da·o angni skigimin gita na·simang saoba chanchigenchim ong·ode, nini na·simang dakna gita man·gen. Dakming da·alni video-rang iarangsan, iano angni video-ko dontongna kusi ong·bea, sakantikon mitela.